Mahkemenin uzamasına müsaade etmeyin Gümüştekin Bey. Uzadıkça ahalinin öfkesi büyür. Öğlen olmadan her şey biter beyim. Her şey ortada zaten. Sonra da sıra Selcan'da. İftiralarının bedelini ödeyecek. Mahkemeden hemen sonra Konya'ya gideceğim beyim. Müsaaden olursa. Emir Saadettin köpek beni görmek ister. Müsaade senindir Gümüştekin Bey. Sultan Alaaddin'e de Emir Saadettin'e de selamlarımı ilet. Destur var mıdır beyim? Gel Kaya. Beyim Banu Çiçek kaçmış. Nasıl kaçmış? Bilmiyorum beyim. Lakin Doğan Alp geldikten sonra olmuş ne olduysa. Ertuğrul. Ertuğrul bu işin neresinde ola ki? Korktukları bir şey olmalı. Yoksa ne diye böyle bir işe kalkışsınlar? Şimdi anladın mı beyim mahkemeyi niye ertelettiklerini? Turgut ve Bamsa hala obadaysa hemen yakalayın onu. Emredersin beyim. Artık mahkemeye gerek kalmamıştır beyim. İkisinin kanı da sana helaldir beyim. Lakin sakın unutmayasın. Gündoğdu Hakk'ın yanındadır. Belli ki Hayme Hatun'u da Ertuğrul zehirler. Gayrı fesadın yuvasını bulduk. Konya'ya gittiğimde bu meseleyi de Emir Saadettin Köpek'le görüşeceğim. Gerekirse devletin gücünü de arkamıza alarak Ertuğrul'un defterini düreceğiz. Neden böyle tehlikeli bir işe giriştin? Bana inandığın için mi? Yoksa Ertuğrul Bey'in dedi diye mi? Beyim emretse canımı veririm. Lakin bu sefer... Bu sefer ne? Bu sefer başka. Nasıl diyeceğimi bilemem. Lakin... Bu sefer senin için. Ben... Saçının teline zarar gelse kahrolacakken... Seni dar ağacına gönderemem. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Ölüm yoktur canan için candan geçenlere. Gam yoktur zulme baş kaldıranlara. Yanmak vardır, bir olmak vardır yola düşenlere. Hadi gelin benimle.